جاء شهر رمضان شهر الصيام ونزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله قال اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وأمر بيسر ولا تعسر وتمم بالخير وجعل خيرا مدخل صدرك ومخرجنا مخرج صدرك واجعلنا من لدنك سلطانا نصيرا. Hadratul Mukarramin wal Muhtaramin, tuan-tuan imam, tuan-tuan guru, para asatidz, tuan Nazir dan ahli jawatan kuasa masjid muslimin dan muslimat, jamaah yang dirahmati Allah. Alhamdulillah wa syukurillah. Pada malam ini, malam yang terakhir mungkin ceramah kuliah Ramadan tahun ini, dan mudah-mudahan perkongsian kita pada pertemuan malam ini akan memberikan sedikit gambaran dan pencerahan tentang apa dan bagaimana konsep puasa Ramadan di dalam kehidupan kita. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, kehadiran anak pada malam ini kali yang pertama, walaupun banyak lalu di sini, ada 10 tahun dan pergi di sini Munawarah, tapi baru perasan di sini ada masjid. Itu dah tadi Munawarah dah 10 tahun lebih, bukan jadwal rutin, sekali-sekali juga datang. Cuma baru perasa di sini kat dalam ni ada masjid. Baik. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, perkongsian kita pada pertemuan malam ini, kita akan berbicara tentang takwa di dalam puasa. Malam ini adalah malam yang terakhir untuk tuan-tuan berada dalam madrasah Ramadan. Yang mana madrasah Ramadan yang kita belajar pada malam ini, Allah akan bagi pada tuan-tuan sijil yang namanya takwa. Tetapi tuan-tuan, takwa yang digambarkan di dalam Al-Quran, Allah menggunakan kata la'allakum tattaqun. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Apa makna la'allakum tattaqun? La'allakum itu maknanya mudah-mudahan. Dan tattaqun ini akan menjadi orang bertakwa. Kalimat inti di dalam dalil yang berkait dengan puasa Ramadan, Allah menggunakan kata la'allakum. Maknanya apa? Dalam pandangan ulama tafsir, la'allakum itu adalah kalimat fi'il taraji, namanya harapan. Maka yang namanya pengharapan jawabannya dua. Mungkin dapat, mungkin tak dapat, mungkin berhasil, mungkin gagal. Mungkin lulus, mungkin tak lulus. Artinya apa? Allah berjanji orang berpuasa akan diberi takwa. Tetapi Allah tidak memberi kepastian adakah puasa yang kita lakukan layak tidak dapat takwa. Namanya mudah-mudahan, bukan otomatis. Namanya mudah-mudahan, bukan pasti. Tetapi harapan, namanya harapan dua. Dan harapan yang tuan-tuan tengah berharap malam ini adalah harapan yang terakhir. Itu yang pertama. Yang kedua, takun. Tatakun, kalau tuan-puan belajar bahasa Arab, itu fi'il mudhari', akan. Orang putih kata future tense, bukan present tense, bukan past tense, tapi future, akan menjadi. Maknanya takwa yang diberikan oleh Allah tidak akan diberikan selagi tuan-tuan berada dalam madrasah Ramadan. Tetapi takwa yang dijanjikan oleh Allah diberikannya selepas tuan-puan meninggalkan Ramadan. Kiasan yang mudah. Tuan-tuan tidak akan mungkin tuan-tuan diberi sijil selagi tuan-tuan belajar. Tidak akan tuan-tuan dapat sijil selagi tuan-tuan berkuliah. Tidak akan tuan-tuan dapat sijil selagi tuan-tuan masih berada dalam kursus. Bila sijil diberi? Selepas habis belajar, selepas tamat kuliah, selagi habis berkursus. Begitulah takwa dalam Ramadan. Cuma yang jadi persoalan sekarang, macam mana nak tahu saya? Macam mana saya tahu yang saya ini sudah takwa ke belum takwa? Atau mungkin tak ada harapan nak dapat takwa? Tuan-tuan tak tahu? Dah rasa tak?
Ini sehari lagi kita nih agak-agak takwa yang tuan-puan tengah cari. Rasa tak yang kita ni akan dapat? Baik. Malam ini anda nak beritahu 5 ukuran, 5 standard takwa dalam puasa yang dijanjikan oleh Allah akan diberikan pada setiap orang Islam yang berpuasa pada bulan Ramadan. Apakah ukuran takwa yang dijanjikan oleh Allah? Yang pertama, takwa akidahnya. Puasa kalau betul yang akan tuan-puan rasa dari puasa yang kita jalani, yang kita lakukan 29 hari malam ini, yang akan pertama tuan-tuan rasa makin bertambah harinya, makin bertambah jumlahnya, makin bertambah bilangannya, akan makin mantap imannya, makin kuat akidahnya. Betul itu takwa akan dapat kita raih. Anda tidak tahu yang dapat rasa hanya kita dengan Allah. Tapi standar takwa itu akan dapat kita rasa takwa akidah. Mau tidak mau madrasah berbakti sehari lagi. Training kita akan berbakti sehari. Kuliah kita hanya sehari. Kalau betul takwa 29 hari tuan-tuan jalani, yang akan tuan nampak mantap akidah, kuat iman, yakin akidahnya. Betul itu namanya takwa. Tidak ada siapa orang yang tahu hanya kita dengan Allah. Tapi ini standard ISO-nya Allah. Yang kedua, takwa dalam Ramadan. La'allakum tattaqun. Yang kedua, takwa ibadahnya. Apa maknanya? Ramadan mengajar kita rajin ibadah, semangat beribadah. Tapi ingat, ibadah kita rajin bukan hanya Ramadan. Kun rabbaniyan wala takun ramadaniyan. Beribadahlah kamu karena Allah Ta'ala. Jangan kamu ibadah hanya karena sebab datangnya Ramadan. Bimbang-bimbang yang duduk malam ini rajin ibadah hanya Ramadan. Nanti habis Ramadan tuan-tuan akan kembali ke rumah ucap inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita berasal dari rumah habis Ramadan, kita akan kembali ke rumah. Terima kasih Masjid Baitul Mahabbah. Tahun depan panjang umur aku datang lagi. Ada ibu-ibu, oh ibu-ibu datang ke sini sebab Ramadan pun dan memang istiqomah datang. Kak, dengar ke tu? Tanya je, Ustaz baru pertama datang ni. Tak datang sebelum ni. Kalau kita rajin hanya Ramadan, itu rajin adat, bukan rajin standar syariat. Minta maaf. Minta maaf, tuan-tuan, minta maaf. Bukan kata nak menilai ibadah orang tu pada usul kita Allah pun kita nak kisah dengan ibadah orang. Cuman beribadahlah kita karena Allah, jangan kita beribadah karena bulan Ramadan. Kalau kita ibadah karena Allah, Allah tidak pernah mengenal namanya bulan. Karena disebut dalam hadis qudsi, la tasubbud dahru fa inni ana dar. Jangan kamu menghilangkan bulan, karena semua bulan Allah yang menjadikan. Kenapa tuan-tuan Ramadan boleh rajin, di luar Ramadan tak boleh rajin? Kenapa tuan-tuan tarawih boleh datang, kenapa sebaiknya sebulan lain tak boleh datang? Ada yang macam tu? Ada orang begitu. Ada orang pula. Kenapa? Berbicara tentang ibadah, takwa dalam ibadah untuk kita rajin, bukan rajin dalam Ramadan, tetapi rajin sebenar setelah kita meninggalkan Ramadan. Ini hakikat rajin ibadah, dan inilah takwa ibadah. Mari tuan-tuan, tidak salah tuan-puan rajin bertarawih, tidak salah tuan-puan datang sebulan Ramadan, tetapi yang silapnya kenapa rajinnya karena ada tarawih? Kenapa datangnya hanya karena bulan Ramadan? Adakah bulan hanya Ramadan? Adakah ibadah datang hanya karena tarawih? Tak. Rajin macam manapun, namanya tarawih itu sunnah. Sunnah tetap sunnah, tolong simpan di belakang. Rasa-rasa anak tak dapat tarawih sebab di sini anak pernah kukir batu 3 ni. Di sana start pukul 10. Saya lepas tarawih. Okey, tak ada hal. Tadi lepas maghrib dari masjid Munawar. So memang tak dapat. Tak boleh. Malam boleh tahajud sekali. Isya pun dah dapat. Ujungnya itu di situ. Bukan kita memperingatkan ibadah, tetapi hukum beribadah kena ditempatkan pada tempat yang sesuai. Inilah konsep ibadah. Nak dapat takwa ibadah, betulkan hukumnya. Jangan kita ibadah hanya menang pada adatnya.
bimbang umat akhir zaman. Semangatnya hanya semangat Ramadan, bukan semangat karena Allah. Mana biasanya kalau Ramadan datang, di luar berdatang, itulah semangat Ramadan. Bukan salah, tidak salah. Alhamdulillah daripada langsung tak datang. Tapi biarlah yang datang ini tolong kekalkan, tolong teruskan istiqomah sampai jumpa Ramadan tahun akan datang. Inilah takwa ibadah. Yang kedua, boleh paham, agak-agak ada harapan. Entahlah Ustaz, dah adatnya macam tu, ikut aja dah Ustaz, dah adatnya pula. Ibu-ibu, ada harapan ke ibu-ibu? Oh kak, ada harapan. Adat macam tu Ustaz, dan memang adat macam tu, ikut aja dah Ustaz, dah kenapa? Yang kedua, yang ketiga, takwa dalam puasa, takwa dalam Ramadan. Yang ketiga, takwa akhlaknya. Ramadan mengajar kita agar kita dilatih oleh Allah untuk menjadi insan yang berakhlak. Dan alhamdulillah, Ramadan memang berubah akhlak manusia pada akhlak yang terbaik. Tetapi adakah baik akhlak hanya Ramadan? Tidak. Ramadan hanya bermulanya akhlak yang baik. Bukan baik akhlak hanya ada dalam bulan Ramadan. Tuan-tuan Ramadan, coba tengok. Makanan halal, duitnya halal, dibeli di tempat yang halal, disimpan tempat yang halal. Dikarenakan Ramadan punya pasal, barang halal tadi ambil, tuan-tuan. Hebat tak hebat? Oh hebat, tuan-tuan. Padahal kalau tuan-tuan makan pun tak apa, barang halal. Tapi dikarenakan puasa, yang halal tak berani ambil. Kenapa berbuka puasa? Yang haram-haram balik yang diambil. Ada sini yang panggil-panggil jin, ada. Wah, pemanggil-pemanggil jin yang budiman, ada. Tuan-tuan fikir. Kalau syariat kita ke depan, insya Allah Ramadan tak Ramadan, puasa tak puasa sama. Tuh namanya takwa akhlak. Ibu-ibu kalau anak meragam di luar bulan Ramadan, budak meragam teruskan. Tapi kalau Ramadan budak meragam, dia sabar dulu. Tak apa, tengah puasa maghrib karam, mau jaga main mana maghrib aja kena betul budak tu. Budak dah elok nak meragam pukul 9 pagi. Maghrib masih ingat lagi tu orang tua tu kan apa? Sabar dah juga. Maknanya Ramadan mengajar kita berakhlak yang mulia. Itu yang ketiga. Yang kedua, berbicara tentang Ramadan. Ya. Takwa yang keempat, takwa ilmu. Tuan-tuan, mari jadikan Ramadan ini untuk kita cinta pada ilmu. Jadikan Ramadan ini cinta pada majlis ilmu. Jadikan Ramadan ini cinta pada orang-orang yang berilmu. Dan jadikan Ramadan ini cinta pada kawan-kawan yang suka duduk di majlis ilmu. InsyaAllah berkatnya ilmu. Allah sebut dalam Quran, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah mengangkat manusia, taraf diangkatnya manusia oleh Allah adalah tahap imannya dan tahap ilmu yang dimilikinya. Tuh. Kalau tuan-tuan rajin duduk di majlis ilmu, tiap hari tuan-tuan mendengar majlis ilmu, tidak salah. Tetapi sayang tuan-tuan, puan-puan datangnya di majlis ilmu sebab ada bulan Ramadan. Habis Ramadan bungkus balik, tak nampak lagi. Pada majlis ilmu mungkin di masjid ini tiap hari ada. Tidak ada rugi tuan-tuan, tidak ada rugi. Bahkan majlis ilmu yang tuan-tuan buat lebih hebat daripada tarawih. Tuan-tuan tarawih buat berapa? 20, kecil tuan-tuan. Sa'atun fi majlisil ilmi afdalu min alfi ra'atin sunatan. 1 jam duduk di majlis ilmu lebih baik daripada ibadah sunnah 1000 rakaat. Nama. Kalau anak sama setengah jam, maknanya 500 rakaat tuan-tuan. So malam ini tutup terus dah masjid itu berapa? Dah dapat 500 rakaat semua dah. Itu memang namanya betul. Ini hadis. Kenapa kita susah? Tuan-tuan datang sini nak guna hadis fadilat. Fadilat majlis ilmu lagi hebat daripada fadilat tuan-tuan tahu. Bukan salah. Man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Barang siapa yang berqiyam, bertarawih pada tiap-tiap malam Ramadan, Allah hapuskan dosa-dosa telah. Ya betul, itu hadis sahih Bukhari Muslim. Tetapi majlis ilmu lebih hebat, tuan-tuan. Kenapa majlis ilmu yang sepanjang tahun ada
tuan-tuan abaikan. Kenapa terawih yang hanya setahun sekali, yang hanya sunnah? Bukan main tuan-tuan semangat, bukan salah pada semangat, tapi silap menempatkan hukum di dalam pelaksanaan. Tuh yang kita kena buat. Boleh faham tuan-tuan? Kena ingat. Mari jadilah takwa Ramadan tahun ini takwa ilmu. Apa maknanya? Jadilah kita orang yang cinta ilmu, cinta pada orang berilmu, cinta pada majlis ilmu, dan cinta pada kawan-kawan yang rajin bersama dalam menuntut ilmu. Itu namanya takwa ilmu. Yang keempat dan yang kelima, takwa Ramadan yang Allah janji. Yang Allah janji pada kita, takwa yang kelima adalah takwa amalannya. Maknanya apa? Banyakkan amalan, rajinkan amalan, itu maksudnya. Tuan-tuan, Ramadan bulan kita rajin beramal. Quran, bermalam tiap malam kita bertadarus. Licin Quran. Habis Ramadan suci dalam debu balik tubuhan, tuan-tuan. Allah. Ramadan kita rajin bersedekah. Adakah amal-amal ini masihkah kita teruskan, masihkah kita kekalkan selepas Ramadan meninggalkan kita? Yang jelas, takwa dalam Ramadan yang disebut di dalam dua kalimat terakhir ayat 183, ukuran takwa ada 5 ukuran. Ulang sekali lagi. Yang pertama, takwa akidah, mantap akidahnya. Yang kedua, takwa ibadah, rajin ibadahnya sesuai dengan hukum dan hukum hakam yang diperintahkannya. Dahulukan yang wajib, kebelakangkan yang sunnah. Utamakan yang wajib, kemudiankan yang sunnah. Yang ketiga, takwa akhlaknya, makin cantik akhlaknya, elok budi pekertinya, makin baik perangannya. Itu takwa ketiga. Jadi kalau Ramadan mengajar kita orang yang baik akhlaknya, bukan hanya tekat Ramadan kita baik akhlak, tetapi baiknya akhlak yang sebenar dalam Ramadan kita selepas kita meninggalkan Ramadan. Itu yang ketiga. Yang keempat, takwa ilmunya. Jadikan Ramadan untuk kita cinta ilmu, cinta pada majelis ilmu, dan cinta pada orang-orang berilmu dan orang-orang yang suka duduk dalam pengajian ilmu. Yang keempat. Dan yang kelima, takwa dalam Ramadan adalah takwa amalan solehnya. Jadikan rajin kita dalam beramal soleh. Di samping ibadah-ibadah tadi, jadikan amalan soleh yang kita rajin dalam Ramadan, bawalah selepas kita meninggalkan Ramadan. Betul tidaknya takwa? Sama-samalah 5 perkara ini tuan-tuan, puan-puan akan tengok selepas kita meninggalkan Ramadan. Kalau betul takwa yang dicari masih ada 5 perkara, la'allakum tattaqun, itulah hakikatnya. Tapi kalau 5 perkara lepas Ramadan semua hanya tinggal kenangan, maknanya kita hanya dapat la'allakumnya saja. Mudah-mudahan tiap tahun mudah-mudahan, tak takun tak dapat. Kenapa? Bukan pasal Allah tak bagi, standar ISO-nya Allah belum kita lengkapi syaratnya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, 15 minggu ini baru mukadimah di tahun 2000 lagi. Berapa menit kita ceramah? 5 menit aja. Mana ya? Kenapa ini? Baik, niat nak bincang sedikit tentang persiapan raya. Boleh ya? Nak minta izin dulu, boleh? Ini nak sembahyang 1000 rakaat kan? Tenang. Memang lah buatan nak. Baik, sikit ya. Tuan-tuan, raya akan datang. Apakah konsep amalan raya yang Nabi buat? Mari kita bincang sedikit aja. Ya, 5 menit saja. Ya, 10 menit. Oke, 10 menit. Baik. Berhari raya dalam Islam yang Nabi ajarkan, yang Nabi lakukan, yang kita lakukan untuk kita mengikut sunnah Nabi, 10 amalan. Tolong ingat, catat kalau perlu, 1 Syawal bawah. Yang pertama, ya, menghidupkan malam raya dengan takbir. Mari tuan-tuan, mari. Man ahya lailatal fitri lam yamutul qalb fi yaumin kana tamutul qulub. Siapa yang menghidupkan malam raya dengan takbiran, Allah tidak akan mematikan hati manusia, yang mana semua hati manusia akan dimatikan oleh Allah. Bukan malam raya dengan menyembang, bukan raya dengan bakar mercon, bukan, dengan takbiran. Cara itu pulanglah biasanya setengah-setengah tempat kalau di Malaysia, keliling rumah ke rumah bertakbir biasanya. Kalau di sini pun macam itu juga ada. Biasanya kalau di mana, karena saya setuju,
Rumah saya 7 Shah Alam biasanya keliling. Satu grup biasa 4-5 rumah, sampailah pukul 12, pukul 1 ada dalam 2-3 grup pusing. Pakai bagilah, nih kayak grup 1 nih 5 rumah nih, grup 2 ini macam itulah. Bagus. Kalau di kampung anak asal Bandung. Biasanya kalau di kampung biasanya apa? Biasanya keliling kampung, mainlah ke depan rumah, bungrang-bungrang itu rumah keluar, bagilah makanan minuman, lepas itu budak-budak bagi lampau. Yang jelas hidupkan malam dengan bertakbir. Yang kedua, amalan meraihkan Syawal kedua, sunat mandi hari raya pada keesokan paginya. Sebaik-baiknya sebelum subuh. Ya kalau subuh 5.45, 5.30 macam itu sunat mandi hari raya. Itu sunat tuh kalau tak ada apa-apa, kalau malam ada apa-apa wajib kan macam itu. Itu paham-paham aja lah, kita beri bincang. Yang muda kecil pejam mata je lah. Yang ketiga, di antara amalan Nabi datang Syawal, yang ketiga sunat memakai pakaian yang cantik. Kalau ada yang baru, sebaik-baiknya warna putih. Tuh, sunnah. Ini raya-raya seleker aja, comot aja. Oh dia ni supi Ustaz. Itu bukan supi, sapi namanya itu. Yang keempat, amalan Syawal yang Nabi buat, yang keempat, berwangi-wangian. Samping baju cantik, pakaian baru, tapi janganlah macam orang kampung nak pakai kain pelekat baru dengan cop-copnya tak ditanggal. Kenapa? Sunnah Rasul, kain cap gajah dulu dengan cop-copnya tak ditanggal. Lepas sembahyang baru tanggal apa? Sunnah Rasul tu deh. Iya. Yang kelima, berwangi-wangian. Pakailah, belilah minyak sinyonyong bro, minyak atal. Ini buat yang masam betul. Apa salah? Ya. Kemudian yang keenam, sunat makan minum sebelum pergi ke tempat sholat. Disunatkan lepas kita pakai baju semua nak pergi, batalkan dulu. Nabi biasanya akan ambil sebiji kurma dan beberapa teguk air zam-zam. Ini pagi-pagi panggil jin dulu. Jin selamat, alhamdulillah. Engkau bagi lagi aku makan pagi hari ini katanya. Sebulan aku cuti makan pagi hari ini. Tolonglah. Inilah masa kita berhenti. Nah, juga patah balik lagu lama tu. Yang ketujuh, berjalan ke tempat sholat dengan jarak, dengan jalan yang berbeza. Pergi yang jauh, balik yang dekat. Sunnahnya pergi jalan yang, kalau tuan-tuan ini sesi berapa nih? 27. Tuan-tuan dulu sesi 27 orang pukul 10 baru sampai masjid. Itu memang dia tuan-tuan kena kosong pula. Sunnah Rasul jalan yang jauh dulu. Agak-agak lah kalau tuan rumah 2 minit, ambillah 5 minit ke 10 minit. Pusing dulu, pusing. Apa tujuannya? Bertakbir sepanjang perjalanan dan berjumpa kawan-kawan. Kalau mau jalan kaki ya tuan-tuan naik kereta tak jumpa juga. Nabi akan jalan sambil berjumpa, silaturahim dan sambil melakukan takbir. Syiar Islam. Kemudian yang ketujuh, bersolat sunat hari raya dengan khutbah sekali. Solat raya dan khutbah yang ada, tak apa, lepas sembahyang balik. Jumat lain, sembahyang raya lain. Kalau Jumat lepas solat memang balik pun. Kalau solat raya lepas solat dengar khutbah. Kemudian yang ke-8, ya, menziarahi keluarga. Ini yang tradisi masyarakat di Malaysia namanya balik kampung. Di Indonesia namanya mudik. Tanya kalau Indonesia tanya, yo orang mudik lah nih, balik kampung itu. Yang ke-9, amalan raya yang 9, bersilaturahim dengan sesama saudara Islam. Di Malaysia namanya rumah terbuka, namanya open house, namanya jamuan raya. Di Indonesia namanya halal bihalal. Itu bahasa Arab yang orang Arab pun tak paham. Hebat bahasa Indonesia, semua Arab pun dia paham apa benda halal bihalal ni. Halal dengan halal, kosong-kosong macam tarawih 7 minit 23 rakaat siap tu sana tu. Lebih kurang macam tu lah. Tak apa namanya adat tu kan. Cuma bezanya kalau di sana namanya halal bihalal, Islaminya ada lagi. Ada ceramah agama, ada salam-salaman bersama. Di Malaysia yang nampak
Silaturahim aja terus makan aja. Kadang-kadang kita jumpa apa? Anak 19 tahun di Indonesia, 19 tahun. Kadang-kadang nggak cari yang ada nilai Islamis kita nampak. Sebut rumah terbuka masjid ke surau ke datangnya terus makan ya. Kadang-kadang nggak disilaturahim dengan siapa pun tak tahu tu. Pas itu dah datang baru makan ya. Dah sendawa 10 kali balik aja dapat kenyang ya tuan-tuan. Iya, bukan kata salah, namanya adat dipersilakan saja. Tapi di sana ada lagi ceramah agamanya mengingatkan silaturahimnya dan bersalam-salam sambil berselawat Nabi Sallallahu. Macam kita sambut Maulid Rasul kan ada rasa itu, macam itu lah lebih kurang. Tuh, ya. Dan yang ke-10, amalan Syawal yang terakhir, berpuasa sunat 6 di bulan Syawal. Puasa 6 ada 3 kelas. Yang pertama puasa 6 yang kelas eksekutif, puasa 6 yang kelas bisnis, dan puasa 6 yang kelas ekonomi. Apa bezanya? Puasa 6 yang kelas eksekutif, puasa 6 yang dikerjakan 6 hari dari 2 sampai 7 Syawal. Nih yang original punya puasa. Ada harapan ada tahun ini dapat puasa 6 yang eksekutif. Oh, Ustaz, boleh sawan Ustaz ke Ustaz. Ayo lele sepupu ibu Ustaz kenapa? Lemang, rendang, aduh, boleh. Tak tahan Ustaz. Okey tak? Kalau tuan-tuan tak dapat yang kelas eksekutif, puasa 6 yang kelas bisnis. Yaitu puasa 6 yang dikerjakan 6 hari berturut-turut dalam bulan Syawal. Tak pula minggu kedua ke minggu ketiga, janji 6 hari sambung. Itu puasa 6 yang kelas bisnis. Kalau yang kelas bisnis tak boleh. Tuan-tuan boleh puasa 6 yang kelas ekonomi. Janji 6 hari terputus-putus Isnin Kamis, 3 minggu Isnin Kamis dapat 6 hari. Itu namanya puasa 6 yang kelas ekonomi. Tapi jangan pula niatnya yang kelas ekonomi pula saja aku niat puasa 6 kelas ekonomi sunnah nilai. Apa aja tu ustaz aja lah. Memanglah orang baca macam tu. Ustaz aja. Iyalah, tak payah sebut kelas ekonomi, kelas bisnis pula. Allah tahulah kelas mana kita puasa. Dan bagi ibu-ibu, anak-anak kita, istri kita, menantu kita, kalau kita bayar puasa 6 pada bulan Syawal, walaupun ada pendapat lain. Pendapat mengatakan qada sunah-sunah, wajib-wajib sunah-sunah. Ada pendapat yang mengatakan, tapi ada pendapat tak apa, kita bayar qada dalam bulan Syawal, insya-Allah yang sunahnya kita akan dapat sekali. Dan kalau ketepatan hari Isnin Kamisnya pun akan dapat sekali. Jadi dapat 3-in-1. Qada dapat, puasa 6 insya-Allah dapat, dan puasa qada pun mudah-mudahan, puasa Isnin Kamis pun mudah-mudahan dapat 3-in-1. Tapi niatnya satu saja, aku niat 3-in-1 pula saja. Aku niat puasa qada ditambah puasa 6 dicampur Isnin dan Kamis adaan makmuman lillahi taala. Itu pun memang lagi kita. Jadi di sini teman-teman, mari. Inilah 10 amalan sunnah yang Islam ajarkan, yang Nabi contohkan untuk dapat kita praktekkan dan kita amalkan. Mari warnai Syawal dengan Islam kita. Jangan kita warnai Syawal dengan adat tradisi kita. Tidak salah kita nampak adat selagi dia tidak bersama dengan syariat. Tapi apa salahnya kita kembalikan asal tradisi tadi dengan nilai-nilai syariat yang memang sudah sedia ada yang Islam ajarkan kepada kita. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, setengah jam 500 rakaat dapat. Kalau tuan balik semua pun dah dapat 500 rakaat. Kenapa Ustaz ajo? Jadi itu sajalah tuan-tuan. Mohon maaf, ringkas, padat. Mudah-mudahan dari poin-poin yang saya sebutkan tadi dapat memberikan satu jawaban kepada kita. Dan mungkin itu saya dulu, kurang lebih jangan mohon maaf. Yang baik hanya milik Allah, yang kurang itu kelemahan sebagai Allah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in 'ala umuri dunya waddin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya rabbal alamin. Hamdan syakirin. Allahumma fa'alna bima 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayika kama ta'awwadu bi syamsi. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillah.